Emily Dickinson. Iż ja nie mogłam się zatrzymać. Śmierć uczyniła mi tę grzeczność. Powóz ledwie nas dwie pomieścił. I nieśmiertelność. Jechała wolno i jej niespiesznie. Ja moje przyjemności i pracę także odłożyłam za tyle uprzejmości. Szkołę minęłyśmy. Dzieciaki. Na przerwie w kole harcujące. Minęłyśmy pokłonne zboża i zachodzące słońce. A raczej ono nas minęło. Chłód rosy mnie przejmował dreszczem, bo tylko szal tiulowy miałam na sukni pajęczej. Zatrzymałyśmy się przed domem jak wybrzuszenie ziemi. Ledwie dach był widoczny. Kopczyk z ziemi zwieńczeniem. Odtąd przeszły wieki, a przecie zdają się krótsze niż dzień, gdy pojęłam, że ku wieczności zwrócone były końskie łby.